Okay, welcome everybody, מ'האלט צום ענין היי, סעיף י ד. איז האב געלערנט דא אפאר מאל, און ס'איז נאך אלץ נישט 100% קלאר אין אלע זאכן, I'll just try my best, אזוי ווי שוין געזאגט נעכטן, אז I can only try my best. ס'דא, איז אזוי, וואס מ'דארף געדענקען איז, אז מ'רעדט דא פון א שאלה פון מצרף זיין פאר מנין. מצרף זיין פאר מנין מיינט, איך האב אפאר מענטשן דא אין בית מדרש let's say, און אפאר מענטשן אין א צווייטע פלאץ, און איך וויל זיי יעצט מצרף זיין, let's say דא אין די ווייבער שול, אדער דא outside, אדער דא אין די חצר, אלע מיני פלעצער, אדער אויף א gallery, אלע מיני פלעצער ווי ס'קען זיין. דאס איז איין שאלה, און דען בעצם איז דא א צווייטע שאלה, וואס איז נישט מוז נישט זיין איינס האט צוטון מיטן צווייטן, צי א הייסט איך דאווען במנין. ס'איז לאמיר זאגן איך זאג אז ווייבער שול הייסט א צווייטע פלאץ, קענסט נישט מצרף זיין פאר מנין, אבער קען זיין איינער וואס דאווענט אין די ווייבער שול הייסט איך דאווען מיט א מנין. Right? אז אין אנדערע ווערטער ער קען אפילו יוצא זיין מיט די שליח ציבור אלע זאכן. Okay, לאמיר זען, זאגט דער הייליגער מחבר, י ד, מי שעומד אחורי בית הכנסת. איינער וואס שטייט אונטער די בית מדרש, דאס הייסט בעצם ס'מיינט אינדערויסן פון בית מדרש, let's say אין די חצר אדער any, אזוי ווי למשל דא וואלט געווען די חצר דא, און ער קוקט אריין פון די פענסטער, וביניהם חלון, ס'דא א פענסטער, אפילו גבוה כמה קומות, די פענסטער איז זייער הויעך, ס'הייסט ס'איז נישט דא ביי די floor, די פענסטער let's say פאנגט זיך אן זייער זייער הויעך, אפילו אינו רחב הרבה, ס'איז נישט זייער ברייט, ומראה להם פניו משם, ער ווייזט זיין פנים פון די פון די חצר, איז מצטרף עמהם לעשרה, איז ער ווערט ער part פון די מנין, און מ'קען אים מצרף זיין פאר מנין, און ער איז part פון די צען. האב איך יעצט א מנין, יעצט איז דא שכינה שרי' שרי ביניהם, און מ'קען זאגן דבר שבקדושה, הגה, גגן ועליות, אויב איך האב א דאך אדער א gallery, איז אינן בכלל בית, והעומד עליהם אינו מצרף. יעצט לכאורה מיינט ער צו זאגן אז איך קען נישט זען זייער פנים, ווייל אויב איך זע זיין פנים, וואס זאל זיין אנדערש אפשר פון די מענטש וואס שטייט אינדערויסן פון בית מדרש און מען קען זען זיין פנים. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ב', מצרף עמהם. געשטאנען דא אזוי אז ער שטייט אינדערויסן פון בית מדרש און ער ווייזט זיין פנים קען מען אים מצרף זיין. ואף דיש הפסק מחיצה ביניהם, ס'דא א מחיצה וואס נעכטן האבן געהאט געזען, מ'האט געלערנט א, האט אנגעהויבן אביסל דעם סוגיא, אז אויב ס'דא א מחיצה אפילו אין די טיר, אין די טיר ממש, אויב ווי דו ביסט דו שטייסט שוין אין די פלאץ ווי ס'דא א טיר, אפילו די טיר איז אפן, איז עס דא א פראבלעם. זאגט ער, דא זאגט מען אזוי, אף דיש הפסק מחיצה ביניהם, ס'דא א וואנט, כיוון שמראה להם פניו דומה למה שמבואר בסימן קצ"ה לענין זימון, אז אויב מען קען זען זיין פנים איז דומה אזוי ווי זימון, דאם מקצתן רואין אלו את אלו, א חלק פון דעם זעען זיך, די מען זעט זיך איינס צום צווייטן און מצרפים, למשל let's say א מענטש האט א צימער אזוי ווי א L, right? און מען מענטשן זיצן אזוי א L, און מענטשן זיצן ביי די ביידע ends פון די פון די פון די זאך, איז די יענע מענטשן לאמיר זאגן קען מען זיך כמעט נישט זען, אבער ס'איז דא טישן וואס גייען ביז די end, איז די מענטשן let's say צום סוף פון די טיש קענען זיך טרעפן, איז אפילו די מענטשן אינגאנצן ביי צום סוף די גאנצע opposite corners קענען זיך נישט זען, חלק פון זיי קענען זיך מצרף זיין פאר מנין let's say פאר צען אדער אזא מין זאך, און ס'איז ידין. יא, אויך פאר זימון, let's say א מענטש דארף זימון let's say פאר צען, א מענטש זאגט אלוקינו, אדער דריי מענטשן, פאר דריי איז usually דארף מען זיין close אז עפעס מ'זאל זיך זען, אבער אפילו let's say ten, כאילו מער אויסגעשפרייט מיינט צו זאגן, פאר אלוקינו אדער צען מענטשן פאר זימון אזוי ווי דו זאגסט, אדער פארן תפילה, קענען זיך מצרף זיין. ואם כן, לפי זה פשוט, העומדים בעזרת נשים, מענטשן שטייען אין ווייבער שול, ומחיצה המפסקת, און ס'איז דא א וואנט, יש חלון, ס'איז דא א פענסטער, ומראה להם פניו משם, ער ווייזט זיין פנים, מצרף עמהם לעשרה, קענען זיך מצרף זיין פאר צען. אבער עס דארף זיין אז מראה, אז מראה להם פנים. אבער אויב ער ווייזט נישט זיין פנים פאר זיי, קען ער זיך נישט מצרף זיין. וכל שכן אם יש בלעדו עשרה נחשב תפילה בציבור על ידי זה. אויב ס'איז דא צען מענטשן חוץ פון אים, איז אזוי ווי מ'האט געזאגט, צו דאווענען מיט א מנין איז אסאך גרינגער ווי ווערן מצורף צו דעם מנין. שוין. יעצט אינטערעסאנט די די די. אינטערעסאנט, ס'הייסט אזוי ווי דאווענט, אזוי ווי ער דאווענט בציבור אדער ער דאווענט מיט די ציבור? ס'האט אלע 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 ס'מיינט מ'קען אים, יא. אז איינער דאווענט אינדערהיים און זאל דאווענען בשעת די ציבור דאווענט. יא, ס'מיינט נישט בשעה שהציבור מתפלל, ס'הייסט מיט די ציבור, יא. אזוי גייט מען זעהן שפעטער, לכאורה, יא, אזוי מיין איך. חוץ if somebody פארשטייט, זאגט, ווייזט מיך נישט אזוי, דעמאלטס פארשטיי איך נישט אזוי, שוין גייט מען זעהן אין איינע פון די סעיפים, אפשר סעיף כ', דענק שוין נישט, one of them. Okay, איז דא. איז פארוואס דווקא די פנים? יא מ'זעט דווקא זיין פנים, וואס אויב איך קען זען זיין הענט, זיין רוקן, איך ווייס וואס, דאס העלפט נישט. די ערוך השולחן מסביר, ווייל אויף די פנים איז די שכינה, שכינה איז, דארט האט מען די צורת, צורה, די, די, יא. איז דעמאלטס דארט איז די שכינה, ממילא דארט דארף איך, דאס, דאס איז ער מצרף. שוין, ועל פי כן, ווי איז ער, ועל. ואף על פי כן יותר טוב אם בניקל היא לא לירד לבית הכנסת. ס'איז אמאל די most בתי מדרשים געווען galleries פאר ווייבער שול, right? Most of the time. ס'איז געווען אזוי ווי היינט אז every 50 people מאכן אייגענע בית מדרש. ס'איז געווען גרעסער usually בתי מדרשים און מערערע מענטשן, און זיי אלע געווען גרויסע, ס'איז געווען usually געווען galleries אסאך. ס'טענה'ט אפילו דו ביסט דארט און מ'קען דיך זעהן פון דארט, קום אראפ אונטן. פארוואס זאלסטו אראפקומען אונטן? יש מאחרים שחולקין על עיקר הדין וסוברין דבנינינו אינו דומה כלל לזימון, זיי האלטן אז ס'איז נישט דומה צו זימון. ווער איז דער וואס זאגן אזוי? ס'איז דא ראשונים, ער ברענגט נ ג ברענגט דא אז ס'איז משכנות יעקב, די גרא, און זיי טענה'ן ס'איז דא א רשבא, ס'איז דא א רשבא, דער רשבא אליין גלייכט עס צו, דער רשבא איז די מקור פון דער וואס גלייכט עס צו, צו זימון, צו מנין צו זימון. און דער רשב"א אליין זאגט נאר א לשון פון אפשר איז עס קען זיין, טענה'ן זיי אז די אפשר און מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. דא א רש א רשבש, א רשבש איז דער רש בן התשבץ, אויך א ראשון, וואס האלט אויך אז ס'העלפט נישט, און שוין. יעצט די ערוך השולחן, ער איז דער וואס האלט, אזוי ווי רבי אהרן האט געוואלט פרעגן אז מ'דארף יעדעס מאל וויסן וועלכע פאל מ'רעדט דא, איז די ער איז דער וואס זאגט די סברא וואס מ'האט פריער גערעדט, אז דווקא אין א חצר בית מדרש האלט ער אז א חצר מיט אים ווייזן דיין פנים הייסט אזוי ווי דו ביסט אין בית מדרש, פארוואס? ווייל די חצר כאילו איז די way אין, איז די באלאנגט פאר די בית מדרש, נישט קיין פלאץ פאר זיך. מה שאין כן עפעס וואס איז אזוי ווי אפילו א ווייבער שול, און any other פלאץ פאר זיך, עט עס אפשר זיין ערגער, ער טענה'ט אז מען קען עס נישט דומה זיין צו נישט. אפילו וואס די חצר? ס'קען זיין, אבער ס'מוז נישט זיין נאר דאס, די סברא די סברא איז ווייל ער טענה'ט מיין איך אז ס'איז אזוי ווי א פלאץ צו די בית מדרש, ס'ווערט אזוי ווי בטל. So, ווי למשל, איינער האט פרעגן וואס איז זיין די דין דא? יא, what's with this hallway? א hallway צו די בית מדרש, what is that? ס'קען זיין בעסער ווי די ווייבער שול maybe לויט דעם, could be, לויט די לויט די ערוך השולחן. דעם איז אויב איך קען אים זען אין די חצר, maybe might be better than וואס איך קען אים זען פון די ווייבער, ווייל די ווייבער שול איז בעצם א פלאץ פאר זיך could be. בקיצור א צימער זיכער, א צווייטע צימער, יא איך ווייס נישט ווייבער שול איז אביסל you could say you could טענה'ן אז ס'איז געמאכט פאר די בית מדרש, שוין, next. יש די יש מאחרונים חולקים על עיקר הדין, ס'דא וואס דינגען זיך אויף די גאנצע זאך, און זיי האלטן אז וואס? אז די מנין אינו דומה כלל לזימון ממילא גיי אראפ אונטן ווייל אונטן אזוי איז צו יוצא זיין לויט יעדעם איינעם, און לכאורה דאס איז וואס שטייט זיך ווייטער נאר אז אויבן איז נישטא קיין מנין, יא לאמיר זאגן א מענטש געפארט צום רב, זיין געזונט נישט שטארק, און ער פארט ער איז אויפן gallery, אדער ער איז אין די BMG, let's say דא א מנחה דארט, אין די gallery איז דא דארט 500 מענטשן actually, אבער זיי דאווענען די זעלבע תפילה וואס ליגט אין די main בית מדרש, ער האט ער האט 50 מענטשן דארט upstairs, יא, ער האט גענוג און נאך מענטשן אין זיין מנין בעצם, so בעצם דאווענט ער מיט מנין, איז זיכער קען ער יוצא זיין, אפשר אפילו אן אראפגיין, אפילו לגבי ענטפערן דברי קדושה דארף ער נישט זיין אין די בית מדרש און נישט יוצא בכלל מיט די שליח ציבור אויך נישט, בקיצור איז אזא פאל נישט קיין שאלה בכלל. גג ועליות, וואו איז געשטאנען די גג ועליות? איז געשטאנען דא אז אויב עס איז העכער א גג אדער א gallery איז עס איז נישט מצרף, בהאי גוונא שאין רואים זה זה שמועסט ער אויס אז מען רעדט מען זעהט זיך נישט, רבותא הואיל לומר זאגט ער אפילו החלונות רחבות ונמוכות, אפילו עס איז ברייטע ווענט, ברייטע פענסטערס וואס איז נידעריג, כל שאינו שוות לקרקע בית כנסת, אויב עס איז נישט דומה צו, עס איז נישט straight צו די בית מדרש, ואף אם היא עומד בתוכם אינו מצרף, זאג דיר די אמת, איך בין נישט 100% זיכער, איך האב מיך געמוטשעט דא, I'm not 100% sure, איך בין נישט זיכער וואס זיין אנדערע פאל איז. ער טענה'ט אז וואס אז וואס דאס. ווייל די חצר איז די זעלבע level. יא אבער ער זאגט דו קענסט אים נישט, ער זאגט דו זעסט אים נישט. So so די ווארט איז נישט הויך און איך קען אים זעהן נאר דינדיג, וואס דאס איז אזוי סאך בעסער? I was not 100% sure, okay. I don't know אזוי וויכטיג, בקיצור די הלכה איז די הלכה אז וואס? אז ס'אויך העלפט נישט, אז ס'איז נידריג, ס'הייסט ס'איז דא גרויסע פענסטער פון אונטן, און דו קענסט נישט זעהן זיין פנים. Okay, ט ו. יא? זאג די, you can move back if you want, don't how much you want. קענסט צוריק רוקן ווי סאך דו ווילסט, האלט דיך דא, מאך דיך comfortable דארט. יא, ס'איז נישט אין פלאץ אפשר. דא. דאס איז נישט אזעלכע פונקטליכע חברה. okay, זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ט ו, ומקצתם בפנים ומקצתם בחוץ. okay, so דאס איז קען זיין זייער זייער נוגע פאר מענטשן, let's say מען ברענגט אריין א מנין, יא, let's say בן ציון האט א האט א מיידל, און מען דארף מאכן א מנין פאר זיין ווייב גייט ארויס, כדי צו קענען יא אביסל הערן א ברכי. ברענגט ער א מנין ביי זיך אינדערהיים, און most times צווישן א די dining room און א living room איז דא אזא קליינע פתח, יא, א צורת הפתח. די צורת הפתח, אזוי ווי מען האט שוין געזען אין סעיף י ג, דאס הייסט א געהעריגע אפגעהאקטע צימער, ס'הייסט א נייע צימער יעצט. so אויב ס'הייסט א נייע צימער פאר מזוזה און פאר everything else, it's a new room. so אויב יעצט שטייט אין די dining room שטייען פינף מענטשן, אין די living room שטייען פינף מענטשן, און דו ווייסט ס'איז אייביג דא די מענטשן, ער געט זיך א זעץ אוועק אויף די couch, איך זאג איך רעג מיך נישט, כ'האב נישט קיין כח. יא, now, האסטו יעצט א מנין אדער נישט? איז טענה'ט ער דא אזוי, ומקצתם בפנים ומקצתם בחוץ, שליח ציבור תוך הפתח, הוא מצרפן. אז ער שטייט אין ביי די צורה ביי די פתח איז עס גוט, that means אויב די ס'הייסט אז לאמיר עס מאכן קלאר, געווענליך קען מען זיך זעהן, יא פון א dining living room קען מען זיך usually זעהן, יא most of the time, so really די וואס האלטן אז מען זעהט זיך איז העלפט, איז לכאורה דא העלפט, דארט העלפט עס, right? ס'איז נישט אזא, so די גאנצע שאלה איז נישט אזא גרויסע שאלה בעצם, אבער ער האט דאך געזאגט לכתחילה זאל מען זיין אין איין פלאץ, אזוי האט ער געזאגט, אזוי ווי געזאגט פריער, קום אראפ פון אויבן, זיי אונטן ווייל די בעסער, ווייל ס'איז דא וואס דינגען זיך. so די בעל תפילה דארף anyway שטיין ערגעץ, so אויב ער דארף anyways ערגעץ שטיין, איז בעסער ער זאל שטיין ביי די עפענונג, ס'הייסט ער זאל שטיין ווי די, ווי די, אין די טיר, יא? שטייסט ר' שלמה, איך כאפ ארום זיי, יא זאל שטיין אין די עפענונג, אזוי איז זיכער לכולי עלמא האט ער מצרף געווען די עולם, שוין. דכיון ששליח ציבור, כיון שהוא שליח ציבור, כל אחד נותן דעתו עליו, דהוא מחברן יחד ווייל ער ברענגט זיי אלס צוזאמען, וכל שכן אם תשעה בפנים אויב ס'איז דא ניין inside, והוא תוך הפתח הוא מצרף להם. וההוא דסעיף י ז, סעיף י ז וואס מ'גייט זען אז מ'קען נישט, דכיון שהיא חצר הגדולה, הרי היא מופלג מהציבור. דא גייט מען רעדן פון א גרויסע מיט א קליינע, וויבאלד איינס איז זייער גרויס און איינס איז קליין, איז די די גרויסע קען נישט זיין קיין טפל צו די קליינע פלאץ, מ'וועט שוין זען עס מער שם סעיף י ז. ובאדם אחר, א צווייטע מענטש אינו שליח ציבור, אפילו הוא לבדו על מפתן הבית, אינו מצרף עמהם, כדלעיל בסעיף י ג, אויב די שליח ציבור איז ביי די מפתן הבית ביי די עפענונג, ביי די ביי דעם טיר ביים פתח איז ער מצרף, מה שאין כן סתם א מענטש נישט. וכל זה דווקא כשאין רואין אלו אל אלו, דאס שמועסט ער אויס א גאנצע צייט, דווקא ווען מ'קען זיך נישט זעהן, אבל אם רואין אלו את אלו, בכל גוונא מצרפי להודאה, ועיין לקמן סעיף י ג, סעיף י ח, סעיף קטן נ ז. אזוי מ'קען זיך זעהן מקצתן איז דא א גאנצע צייט וואס זיי האלטן אז מ'מעג, און like משנה ברורה אבער שמועסט אויס דא און גייט זיין שפעטער נאך א סעיף נאכאמאל אז לכתחילה זאל מען פרובירן אדער בשעת הדחק קען מען זיך מצרף זיין, אבער מען האט שוין אויסגעשמועסט נעכטן אבער אז די שולחן ערוך הרב אבער נעמט אן יא גלאט אז זעהן איז א גוטע היתר. און אזוי האלט אויך די פרי מגדים און נאך. so ס'איז נישט די ערגסטע זאך אז מ'קען זיך אייביג זעהן, דארף מען זיכער נישט מוחה זיין אין אזעלכע פעלער. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט ו, ט ז, I'm sorry, מ'האלט ט ז, יא? יעצט דא האלט אזוי, א מענטש האט א חצר קטנה שנפצע מלא חצר גדולה, so דא דארף מען זיך מאכן אזא picture אין די קאפ, let's say א מענטש האט א box, יא, א גרויסן צימער, צו לעבן דעם איז דא א קלענערע box, א קלענערע צימער לעבן דעם, די צימער לעבן דעם איז די וואנט וואס איז געווען אינצווישן די קליינע מיט די גרויסע צימער איז אראפגעפאלן, נפרצה, so בעצם there's no even doorway, there's no nothing, ס'איז אינגאנצן אפן און מ'קען אדורך גיין. און וואס איז די דין? שטייט אזוי, דהיינו שנפרצה קטנה במקום החיבורה לגדולה ונפל כל אותו הכותל היה מפסיק ביניהם, ובגדולה נשארה משארת הכותל זה שנפל פתין. אויב ס'פאלט אראפ די וואנט פון אינצווישן די קליינע מיט די גרויסע, וואס גייט געשען איז אזוי, ווען דו שטייסט אין די קליינע איז עס אינגאנצן אפן צו די גרויסע, ווען דו שטייסט אבער צו די גרויסע זעסטו אז ס'רוקט זיך אריין פון ביידע זייטן אביסל פון די ווענט רוקן זיך אביסל אריין צו די, זעסט אביסל צו די וואנט, ס'זעט אויס ווי ס'גייט אריין צו די צימער, right? שטימט? איך כאפ ביים זען? שוין. מעט מכותל ישר מכאן ומכאן. הגדולה מופלגת מן הקטנה, ואין הקטנה מופלגת מן הגדולה, אלא הרי היא כקרן זווית שלה, הייסט די קליינע אזוי ווי א ווינקל פון די גרויסע one, לפיכך אם תשעה בגדולה אויב ניין זענען די גרויסע, ואחד בקטנה איז מצרפין. פארוואס? שהקטנה נגררת אחר הגדולה, די קליינע שלעפט זיך מיט מיט די גרויסע, והרי היא כאילו היא בתוך הגדולה, כיוון שהרוב בגדולה, אבל אם היו תשעה בקטנה, אויב ס'איז דא ניין, די רוב, ס'הייסט רוב מנין איז ביי די קליינע, ואחד בגדולה, או חמשה בזו וחמשה בזו, אדער האלב האלב אין מצרפין, פארוואס? ווייל מ'קען נישט אריינשלעפן די גרויסע צו די קליינע פלאץ. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ ה. תשעה בגדולה הכלל, דהגדולה אי אפשר לו להימשך אחר הקטנה, לפי שהיא מופלגת, וגם ציבור דחשובין אי אפשר להם להימשך אחר היחיד, אפילו חמשה אחת. חמשה, אפילו חמשה אחר חמשה, אי אפשר להם להימשך, קען זיך שלעפן פינף נאך פינף, רק היחיד נמשך אחר הציבור, א יחיד קען זיך שלעפן נאך די רבים, משום הכי, אי אפשר יצרפו אלא אם כן, אלא אם כן היחיד בקטנה והציבור בגדולה. so, דא איז א וויכטיגע מנחת יצחק, מנחת יצחק זאגט אזוי, וואס איז אויב א מענטש, למשל א בית מדרש, דא אסאך בתי מדרשים, קען זיין אפשר די בית מדרש אויך אביסל, right? ס'איז געבליבן א א beam אינדערמיטן, אדער אפילו אסאך פון די אלטע fancy בתי מדרשים, יא, אינדערמיטן איז דא אזא beam און א וועג וואס איז אזוי ווי א צורת הפתח you could say. יעצט אויב ס'איז דא אזא מין צורת הפתח יעצט הייסט עס אז מ'דאווענט נישט אין די זעלבע פלאץ? טענה'ט ער אזא פאל איז אוודאי נישט די זעלבע ענין אזוי ווי עס שטייט דא, און דאס וועט הייסן איין גרויסע בית מדרש, מ'וועט נישט אנפאנגען צו זאגן okay ווי איז די זאך, דא הייסט גדולה דא איז קטנה, no no דאס איז one big בית מדרש, נישט דא גארנישט, פארוואס? ווייל אזוי האט מען געבויט א בית מדרש. right? דיין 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 dining room דיין living room דארט איז פאר פונקט פארקערט, דארט האסטו געבויט די doorway ווייל האסט געוואלט ס'זאל זיין עפעס א שטיקל אפגעטיילט, דא איז דא איז דאס און דא איז דאס, דא וויל איך נישט, אה, וואס זאל איך טון, אזוי מוז מען בויען, אז איך וויל מיין, איך וויל נישט, איך וויל נישט טרעפן די kitchen דא אויף מיין קאפ, האלט איך דא א beam, right? יעדע פלאץ פאר זיך, אבער ס'איז נישט פארקערט, ס'איז נישט געמאכט זאל צוטיילן, ס'איז, אויב איך וויל, אויב איך וואלט געקענט וואלט איך עס אפשר געוואלט אפילו אסאך מאל אראפנעמען, ממילא עט עס הייסן איין גרויסע בית מדרש אפילו ס'איז דא די זאך אינדערמיט, מ'זאל נישט ווערן נערוועז, וכל שכן אזוי ווי מ'האט געזאגט אז מ'האט אייביג די טעמים פון רואין זה את זה אז מ'זעהט זיך. שוין, לאמיר אריינכאפן נאך איין סעיף, י ז, היה שליח ציבור, היה שליח ציבור בקטנה, אויב די שליח ציבור איז ביי די קליינע, והציבור בגדולה, און די עולם איז ביי די גרויסע צימער, איז מוציאין ידי חובתן, שהוא נגרר אחריהם, ווערט ער נאכגעשלעפט נאך זיי, ס'איז נישט נאר אין די doorway, אפילו איז אין די קליינע. אבל אם היה שליח ציבור בגדולה וציבור בקטנה, אינו מוציאין ידי חובתן, קען ער נישט מוציא זיין שאין הרוב נגרר אחר היחיד, זייער ענדליך ווי די פריערדיגע סעיף. אינו מוציאין, ואפילו היו עשרה בקטנה, אין הוא מוציאין ידי חובתן, אפילו האידנא דכולן בקיאין, ממילא איז א סברה אז איך דארף אים נישט ער זאל מיך מוציא זיין, מכל מקום אין לו לא מקדש וקדושה שם, כיוון שהמקום שהוא עומד עומד, אין שם מנין נישט דא קיין מנין אבל כשיש מנין במקום השליח ציבור, אבער אויב ס'איז דא 10 מענטשן אין די פלאץ ווי ער איז, let's say די קליינע, איז וודאי מוציא אפילו אותם שהם מאחורי בית כנסת, אפילו ביסט אינדרויסן פון בית מדרש, ושם מכוונין, וגם הוא מכוון שיוציאו כל השם אפילו קען ער מוציא זיין, right? קען יוצא זיין אפילו איך שטיי אינדערויסן, אויב איז דא א מנין דארט ווי די שליח ציבור איז. י ח, let's do one more, יא? דארף שוין גיין? okay, you can go. okay, הצלחה, לילה טוב. י ח, יא? אם קצתן עשרה, יא? דו האסט נאך כח? אדער נישט? okay, אם קצתן עשרה בבית כנסת, קצתן בעזרה, איז מצטרפן. אויב ס'איז דא 10 מענטשן אין בית מדרש, און אביסל פון זיי זענען אין די עזרה, איז איינער מצרפן. לאמיר זען, וואס מיינט דאס? הוא הדין אפילו אם תשעה בבית כנסת ויחיד בעזרה. קען קען איז מען נישט מצרף זיי. ווייל ס'איז א אנדערע פלאץ. כתב פרי מגדים. דההוא דסעיף י ז וי ח וי ט, מיירי בעין רואים זה את זה. ער שמועסט עס אויס קלאר. די אלע שאלות וואס האסט געהאט, גרויס, קליין, די אלע שאלות ווען מען קען זיך נישט זען. דברואים זה את זה אפילו בשני בתים ממש מצרפן. און אזוי האלטן אזוי האלט די פרי מגדים ביי אלעם, וועגן דעם טאקע האט די משנה ברורה אויסגעשמועסט אסאך מאל אזוי. דומיא דזימן דלקמן קוף צדיק, היי, יש מחמירין אפילו ברואין, ס'דא וואס האלטן, דא זענען מחמיר אפילו ווען מ'זעהט זיך, מקום הדחק אפשר יש להקל. דא זעסטו ממש קלאר וואס די משנה ברורה האלט, משנה ברורה האלט ער ברענגט דא יעצט ס'דא א מחמירים, ס'דא די מקילים אייווען מ'קען זיך זעהן. און ער האלט נאר במקום הדחק קען מען מיקל זיין. נאכאמאל איבערחזר'ן אבער אז די שולחן ערוך הרב און פרי מגדים האלטן נישט אזוי, אזוי לכאורה פסק'נט שולחן ערוך הרב, און זיי ווילן טענה'ן אפשר אז אזוי שטייט לכאורה אפשר זיי ווילן טענה'ן אפשר דאס איז די מחבר פון סעיף י ד, איז ס'מוז נישט זיין ווייל דאס יא די מחבר וואס זאגט אז מ'קען זיך זעהן אזוי מ'האט געזאגט אז מ'זעהט זיך פון די פענסטער, עס קען זיין דאס פון די פענסטער like ווי סעד פון ערוך השולחן ס'מוז נישט זיין ס'איז איין זאך קען זיין דארט איז אביסל אנדערש ווייל ס'איז א חצר, אבער שוין דאס איז די שיטות, און משנה ברורה האלט אז דו קענסט פרובירן בעסער, מאך עס אין א וועג ווי ס'דארף נישט צוקומען צו די היתר פון רואה. אין מצרפין געשטאנען דא אז אויב ס'איז אין די עזרה, חלק פון די עזרה חלק אין בית מדרש, זענען נישט מצרפין משום דאין שם פירצה. ס'איז נישט דא אינגאנצן אויפגעמאכט אינגאנצן פאר פתח גופא, די פתח אליין, די door opening, איז אפילו אין שם דלת כמחיצה חשיבה, והוה ליה שתי בתים הייסט אזוי ווי צוויי פלעצער. כתב חיי אדם, לפי זה, כשיש בית, ולפנים הימנו חדר. כ'האב א הויז, און inside איז דא א צימער, למשל דעם רבינ'ס צימער, והחדר ההוא אינו פרוץ במלואו, די צימער איז נישט אינגאנצן אויפגעמאכט, איז המתפלל שם כאילו מתפלל יחיד, ורק קדיש קדושה יכול לענות, אזוי טענה'ט די ערשטע שיטה דא, בתשובת הרדבז, מצאתי שכתב זה דווקא לענין צירוף, דאס איז די שאלה נאר דער מענטש איז אין די אין די צימער, אין דעם רבינ'ס צימער, let's say, לאמיר גיין, let's go, let's get tough, דער רבי וואס דאווענט אין דעם צימער קענסטו נישט מצרף זיין צום מנין, אבל כשיהיה כמתפלל עם הציבור, צו זאגן אז דער רבי דאווענט מיט די ציבור, אם אין לחדר פתח אחר רק דווקא דרך הבית הגדול, אויב די only way אין פלאץ צו די צימער פון די רבינ'ס צימער איז נאר איין טיר וואס איז דא אין די בית מדרש, איז חשוב מתפלל עם הציבור הייסט יא געדאווענט אין די צימער. so די אסאך פון די רעבעס האבן נאר א צימער. יא so דו ביסט גערעכט. so לאמיר כ'מיין איך האב עס געזען דא אדער אפשר האב איך געזען אין די אנדערע האבן עס אפגעברענגט דא אז so if זיי ברענגען דא אזוי קודם כל יעדן ברענגען זיי אז די תשובות שלמת חיים פסק'נט אז מ'קען זיך פארלאזן אויף די רדבז אייביג אפילו נישט שלא בשעת הדחק. okay. און נאך, נאכדעם ברענגען זיי א חזון איש, די חזון איש זאגט אפילו עס האט א אנדערע צימער, הייסט עס נחשב תפילה בציבור. so, now, איך זאג נישט אז מען דארף אזוי טון, אבער מען האט געזען אין געוויסע פלעצער ווי מען האט זיך אזוי געפירט אז דער רבי, דער רבי האט אזוי געדאווענט, איך ווייס סקווער, קאפיזשניץ, אלע די ריזשינער, אסאך, אסאך פון די ריזשינערס האבן געדאווענט אין די צימער, באיאן, איך מיין דאכט זיך די אלע רבי'ס דאווענען אין די צימער, די אלע רבי'ס האבן געדאווענט אין די צימער, צימער האבן יא לכאורה געדאווענט בציבור לויט די רדבז, לויט די שלמת חיים, און לויט די חזון איש אפילו האט א אנדערע טיר עט עס אויך קענען העלפן, און ס'איז דא אנדערע וואס האלטן אויך אזוי, דאכט זיך פאר די חזון איש, אז אפילו אויב ס'איז א אנדערע טיר, כ'טינק I saw it אין די פתחי תשובה maybe, אז יש על מי לסמוך אויב די חברה, שוין. און פארשטייט זיך אויב מ'קען זיך זעהן, די רוב מאל קען מען זיך אבער נישט זעהן, אבער אסאך מאל אויב מ'קען זיך זעהן, וועט זיין אנדערש. ס'דא געוויסע רעבעס קומען ארויס פאר קדיש actually. נישט פאר שמונה עשרה פאר קדיש. okay, כ'מיין מ'וועט זיך אפשטעלן דא. יא. stop over here, we go ווייטער whatever you want. איך בין א גאנצע נאכט. so לאמיר נאר כאפן דעמאלטס נאך איינס, if you מסכים, one more. שליח ציבור בתיבה, okay יא? דאס הייסט דא אסאך פון די אלטע גרויסע בתי מדרשים, אדער אפילו היינט איז אויך דא אביסל סאך, וואס האט א בימה וואס איז הויעך, א גרויס בית מדרש האט א בימה וואס איז הויעך, אדער let's say בעפאר די ארון קודש אויך, אזא הויעכע פלאץ, און sometimes זיי made even bigger פאר די בעל חזן let's say צו שטיין דארט, אסאך פלעצער איז אזוי די מצב. איז אויב די שליח ציבור שטייט דארט אויפן חזנות פלאץ, אדער איינער שטייט אויפן בימה, א מענטש שטייט אויפן בימה, ותשב בבית הכנסת, מצרפין, קען מצרף זיין דעם מענטש וואס שטייט אויף די תיבה, אויף די בימה let's call it, איז ער מצרף מיט די עולם, אף פי שהיא גבוה עשרה ורחבה ארבע, און ויש לה מחיצות גבוהות עשרה, מפני שהיא בטלה לגבי בית הכנסת, הייסט דאס בטל פאר די בית הכנסת, יא, און אפילו אפילו ס'איז א פלאץ פאר זיך, ס'איז הויעך, ס'איז ברייט גענוג צו הייסן א פלאץ פאר זיך, ס'האט אפילו מחיצות, ווערט עס בטל פאר די בית מדרש, ווייל פארוואס האט מען עס געמאכט? מען האט עס געמאכט פאר די בית מדרש, בית מדרש זאל עס באנוצן מיט דעם, איז עס ממש איז עס בטל צו די צו די בית מדרש. יש מי שכתב דהני מילי כשאין המחיצות מגיעות לתקרת הגג, אבער אויב let's say ס'איז דא מחיצות דארט די poles קומען אן ביזן הימ ביזן דאך, דעמאלטס וועט עס יא האבן א אנדערע דין, מען וועט נישט קענען מצרף זיין צו די בית מדרש. איין פיצי משנה ברורה דא, שליח ציבור בתיבה הוא הדין, אחד המצרף, אפילו א צווייטער נישט דווקא שליח ציבור, א צווייטער וואס שטייט אויפן בימה. איז ער part פון די מנין. ונקט שליח ציבור דלא נימא, כיוון שהוא צריך להוציא ידי חובתו מיגר גאר איז ער ערגער און ער זאל אראפגיין, תירוץ איז ניין, סיי ער דארף מוצא זיין, סיי יעדער מענטש, אויב ער שטייט דארט מיטן ציבור, אויב ער דאווענט צוזאמען מיטן ציבור, אויב ס'נישטא קיין בימות ביזן אויבן, קען ער זיך מצרף זיין צוזאמען מיט די עולם. און בעצם דא זעט מען די ווארט, אזוי ווי די מנחת יצחק האט אביסל געטענה'ט, that means אויב די וועג וויאזוי דאס האט מען געבויט איז פארקערט פאר די פלאץ, אדער מען האט געבויט די בית מדרש אזוי, אזוי האט מען געבויט די צורה, איז ווערט עס נישט, הייסט נישט, טוישט עס נישט די מקום ס'זאל הייסן א צווייטע פלאץ. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, so איך אסאך הלכות דא, און מער ווייניגער אזוי, אויב מ'קען זיך זען יעדעס מאל איז עס גרינגער, ס'דא מחלוקת, און משנה ברורה האלט אייביג ווען מ'זעט זיך איז עס א תירוץ בשנור בשעת הדחק, שולחן ערוך הרב, פרי מגדים, און נאך האלטן אפילו לכתחילה אז א מענטש זאל פרובירן צו האבן א וועג ווי נישט, מ'האט געזאגט אז אויב מ'דאוונט אין א living room א dining room איז בעסער מ'זאל מאכן אפשר לויט דעם די בעל תפילה אינדערמיט, אין אנדערע פלעצער אז מ'גייט ארויס אין בית מדרש איז אויב מ'קען אים נישט זען און ער איז א צווייטע פלאץ, like דו האסט געפרעגט וואס איז אויב ער איז דא און ער איז outside, אויב איך קען אים זען קענסטו אפשר נוצן די וואס האלטן מ'קען זען, אבער אפילו זען, לכתחילה זאל ער אריינקומען inside. אז מ'קען אים נישט זען איז א שטיקל פראבלעם, יא, א big problem. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח!